pen chenglok alanglitum ke jo. Lasonsi langme-olo, ilitum hako aron atang ateng lo. Penang asengkan ke 34, official record ateng pulote 34 KCS aterang do. Seta la KCS aterang, 34 KCS aterang pen lake ilitum, alanglitum sitame kaiketa best team kechengsi nong-e longver Den Arong KCS zone lo. Alanglitum sitame alir alon pen kelang misur. La ilitum Jamli thana langme-olo. To alanglitum an duhiri atum an lang tha jo. Langme-olo. Den Arong KCS zone. Jo. Kethip thek nai nai abang phutung lo. Lang tha. Arji mepikpik le lang tha jo. Arji abolon. Oh. Aphai chok lam lo. Ako abarim amei phu ta dolo. Non amei phu ta dolo. Anke akongchunbang ta jo. Den Arong KCS zone akongchunbang ta. Kepa-er dun lo. Nangmen pilo pai? Nirjili Hansepi. Oh, nang seperti itu lo pai. Oh, itu. Lo. Alanglitum ke Vothatlangso KCS zone lo. Alanglitum sitame duhiri atum jo. Arji abolon langmepiklo. Oh, ar kebolok nai, ke-cute nai. Alang lang tha. Jamli thon lake anuttin ta rungpon unlo lake. Osomar ta rungpon un la-an abolon kelong. Langme-olo alanglitum ta mena jutang jubat nim rokom pen di. Achong anok dolo, cheng amuri dolo. Jo. Kardom. Karbi Anglong arat aphan ta ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom do. Alangli arji ta mepik. Oh, thank you. All the best, Ejangpi lovers. Oh, kalang lo. Choro lo. Lapu ke Dumra KCS zone lo. Dumra KCS zone aphi ilitum langpon lo le. Chilang tu camera. Alanglitum ke Socheng Dhenta Havar Amei pen lo. Alanglitum Jamli thon langme-olo. Achong anok dolo. Duhiri atum langme-olo. Socheng Dhenta KCS Havar Amei aphan sitame akero pipajirlo. Lapen non neli aphi vangbom abangke rong ketong ahut halo alir alon ke-ong nai di chelangdun mepik. Labangke Rongkhang KCS aterang lo. Rongkhang KCS aterang. Alanglitum pen sitame Jamli thon pen chenglok, alama KCS alama pen chenglok, rong ketong ahut akenangsot apindeng sumpot pen chenglok, achong anok pen chenglok, alanglitum sitame Rongkhang KCS a-unit aterang atum sitame akero pipajirlo. Lake Duarbagori KCS zone lo, alanglitum sitame amena mena Jamli thon pen chenglok, acheng amuri pen chenglok, aduhidi atum pen, alanglitum sitame apindeng sumpot pen chenglok, alanglitum sitame alir alon pen rong ketong along nangchepatedun iklo. Arta jum pikpik lang jo, choro lo riso ejang atum aphan. Mai no cameraman. Koson lo phi? Nangning arong lo ma phi? Oh, arong lo. Ba, rong ketong. Aphan ne alon kedo ining arong lo. Kechelang mepik lo. Alam chematha dam lo. Oh, matha lo ti, ako ko kekan apot. Oh, ining karong he. Nangning karong. Oh. Ai. Bara are chukai do. Choji mo anak. Oh, jo. Aphi atum arti koson lo? Mesen lo, ining karong pik lo. Nang chupi alek lo nang chingthang eh. Jo, lek hiki ta dolo. Hiki ta dolo. Peseleng dolo. Alanglitum ke Meghalaya Havar Amei lo. Meiphu abangke Sir Albinus Timung. Alangli akoreng no pumeng de memuchot lo ma? Memuchot. Memuchot lo ma? Memuchot lo. Karbi Anglong pura thek ma? Thek, ibo. Sab thek di. Ada. Choro parlo. Papra mo nanglitum. Alanglitum ke Meghalaya KCS aterang atum lo. Meghalaya along kedo a-Karbi ariso nimso abangphu atum along arje mepik jo, chong anok langmepik anlo alanglitum aphan sitame. Ta alanglitum aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum aphan kero pi pajirlo. Lason nangtaksi lake Hojai Havar Karbi Jutang Asong lo, Hojai District, hadak Karbi Cultural Society tame do. Alanglitum sitame jo, most cute di, Jambili Athon langmepiklo, langmepik anlo. Alanglitum sitame amena chengpi chengso pen chenglok, duhi di atum pen. Hojai Karbi ariso nimso atum langmepik anlo. Oh, la lang. En pamena. Cameraman. Alanglitum ke Nihang Donsuri KCS aterang atum lo. Acha. Jo, langme-olo. Lake ilitum chengpi lo. Lake Sertalin Sengkang tame selam na Jambili Athon abang langmesen lo. Komat tong kaselam ne, labangso apis apis si alanglitum selam lo, langmepik anlo. Konat pen lo labang ke? Oh, Phuloni Havar Amei lo. Oh, alanglitum Jambili Athon dolo. Alanglitum sitame aduri pen chenglok di. Kacheng amuri kadokave dolo. Lason apotsi Chinthong KCS jo ahin pen sitame nangchetongdunlo. Alanglitum ta amena amena pindeng supot langmepiklo. Anuttin arje lelang ta ning karong asonsi thekpon longlo. Ha? Hala. Oh. Amri lo alanglitum ke, Amri Havar Amei pen lo. Puai na? Alanglitum ke Amri Havar Amei pen lo. Choro nangji alanglitum aphan sitame. Mantai Cultural Society, established in 1971. They have come all the way from Bokajan subdivision. আৰু বাইদেউ, কেনেকুৱা লাগিছে আহি? ভাল লাগিছে বহুত। বহুত ভাল লাগিছে। আহি, অ। আপোনালোকৰ সমাজৰ পৰা কেইগৰাকী আহিছে? আজি 18-20 গৰাকীমান আছো আমি। হয়, হয়। হয়, অ। কিমান বছৰৰ পৰা আপোনালোকে তেনেকে অংশগ্ৰহণ কৰি আছে? ইয়াতে অংশগ্ৰহণ কৰাটো মানে বেছি বছৰ হোৱা নাই, 7-8 বছৰমান হৈছে। 7-8 বছৰ। অ, এনে তেতিয়াতো কৰি থাকো বাৰু কৰাটো। হয়, হয়। অ, এতিয়াতো কণ্টিনিউ কৰি আছো আৰু বছৰে। অ, সেইকাৰণে ভাল লাগিছে। ধুনীয়া লাগিছে আপোনালোকৰ ড্ৰেছ পোছাক ইমান ধুনীয়া। আৰু এই আমাৰ বাইদেউ ইমান ধুনীয়া লাগিছে। মাজনী ইমান ধুনীয়া লাগিছে। মাজনী ইমান ধুনীয়া লাগিছে। বাইদেউক ইমান ধুনীয়া লাগিছে। বাইদেউ বহুত ধুনীয়া লাগিছে আপোনাক। বাইদেউ বহুত ধুনীয়া লাগিছে। অ, বাইদেউ বহুত ধুনীয়া লাগিছে। অ। Alanglitum ke nalo. Oh, Rong Asar. Alanglitum asami akiro kipajirlo. Oh. Choro parlo. Lake konatlo ne? Singhason KCS jo, Terang atum sang chetongdun. Jo, lake sa aphan langtha muri tongpo kebut longlo. Arjumepik di, karjulong pen ning kangsam do. Mena jutang di. Alanglitum sitame mena mena pindeng sumpot. Hako tenglo alanglitum sitame Jambili Athon dolo. Achengpi dui di atum pen chengpi ne thiplo. Sonak daksi ini marlitum sitame lek hiki dolo. Pini pekok vamkok pen, alir alon pen alang sitame ne rong ketong along nangchetongdunlo. Alanglitum sitame kiro pilo. Labang ke Jirikindeng KCS zone. Jirikindeng adim ta langmepik, lapen ariso ejang atum ta abolon araje rahi thepik. Lasi alanglitum sitame akiro pi pajirlo. Alanglitum Jambili Athon pen ke-cute nai, kabolot nai ke latai silo. Lapen bihek amat lang langmesenlo. Anuttin ta rumpon unlo, lasonsi selam nangji bonjo anuttin ta. The-o-elo, langme-olo. Choro parlo alanglitum. Duhudi atum sitame acheng amuri tongpo pen chenglok. Yo, arji abolon mepikpik. Alanglitum helo kepadusi lo. Lason le langdamlo pulote penang asengkan abangke hoitu isi hini a-unit atum nangchetongdun un-edet tahai. Ta ilitum dabing nang punat. Continue. Sonsi laputa arjupon nangjo. Karbi Lammet Amei. Karbi Lammet Amei ahin pen kitab akulal lo. Nelitum Karbi Anglong Live pen kipudam kangtung abangke lalo. Jasemet ke ilitum research abangphu ta, abangphu abangphi dopiklo. Lapen luthui ketokji aphan kabor-ipon, Karbi dictionary pen chenglok. Penang an research pen Karbi lun lam temo ketok abangphu abangphi atum chepaduklo. Alanglitum amena kiri karlar pen sitame isi isi akitap alanglitum non sonson Langjang Sarpi punon, mate Pothe Mekbur punon, lahai akitap, mate lahai Lammet Esang pu aputhak punon di, lapen Karbi dictionary aputhak pusitame alanglitum ko-an aningkan pen one ka-research kachepaduk pensi isi isi akitap kaselampon. Sitame ningduk abangke ilitum riso ejang atum la Facebook online dam chotchot amat la ilitum akitap abang nam abang ave. Ningduk abang. Nangli akitap Rong Aje jongsi vang pulote epak abangke nanglitum namponoi. Epak jongsi nanglo pulote hala ketokvek abangphu ta aning arongpo, lapensi contribution po ilitum akhei aphan. Lasi nanglitum vang-iknon, lahelo ilitum nepi alam ne chinghon chenam, ilitum Karbi alam, mate Karbi alam ansose pachethang nang, lamat lamai ansose pangchong nang pu akemang pensi alanglitum pu ani aphan arjun ani ke arje ta mepik, lapen ko-an aningkan pen nole alanglitum. Oni kosonlo? I lapulo jo, pini pensi kecheng lang jo. Atumi pen vanglo, anke atumi ke jolongledetlo ka la current abang pipedet ma, me abang pipedet ma ingting ko mat lasi pini pen abang kosonne jo, anta non ta thik thelang jo, hing helang jo. Oh. Kosonne lason thak me ave pulo tangte siksak dakpo mo ningve ajo abang, ningve abang di. Ningve ajo abangke. Lasi non mat ke kenam atum abangke theklonglelang jo. Oh. Kopilo ilitum Karbi ariso ejang atum aphan puji, mate tangka moha kaduri puta kalilo anuttin along ta isi akitap namlok aphan ke di do mati. Sitame alanglitum labangso contribution abang, labangso kecharliponji abang aning hanghedet titi. Kopilo nangli ahin pen puji? Neli ahin pen pudamji abangke la non kethurmi ove kimi atum lahai bor-i nangpo pu abang lo. Oh. Te la kitap epak nangli kipu ason thak kitap epak namlok abangke doji, anuttin arideng along ta doji pu jalo. Lasi anuttin epak pak le pon anta pu jalo he. Anke alanglitum methang mata ale dopo alanglitum thekthotpo. Athe ladak kitap along abang ko-an ne kachepaduk pen abang, ko-an ne kasonse do-etlo jo. Kopilo ma jo jutang aporom tangho, ako lason angton pen dolaplo. Angton pen dolaplo si lahai jongsi alanglitum porhipon pulo tangte, charlipon pulo tangte mo alanglitum ta mo a-ove ove aphan ta than thekthotpo, paklang thekthotpo. Pute la